Чүүйэбит ытык эбэтигэр күүлэйбит буола турар. Ходуһа хоһууттара 2 5. Былырыын оттон 2024 сыллаахха эмиэ бу ытык эбэбитигэр буолбута. Оттон бу эбэбит оттон биллэринэн Чоочобай урут оттуур сирэбит. Оттон манна сүрдээх элбэх күүлэйдэр буолан ааспыт алаастара диэн оттон бэлиэтиэххэ наада. Оттон иккис сылын бу улууспут дьаһалтата баһылыкпыт Дмитрий Иванович эрэнэн тон бу эмиэ Ходоро нэһилиэгэр оҥоруохха диэбитигэр оттон биһи сүрдээх улахан махталбытын тириэрдэбит. Бутун күүлэйбитигэр былырыын 60-тан тахха 63 киһи кэлбит буоллаҕына, быйыл эмиэ оттон 60 60-тан тахха киһи кэлэн кытта сылдьар. Хаамай кыра хаастаахпыт алта хаастаах диэн буолла, оттон эдэр кэскиллээх охсооччу. Онон оттон бу тэрээһиммитигэр бу чүүйэбит дьоно эргэтэ тэрилтэлэрбит сүрдээх көхтөөх кыттыыны ыланнар оттон бу күрэхтэһэ кэлбит ыалдьыттарбытын, көрө кэлбит ыалдьыттарбытын оттон барытын үс миининэн күндүлээтибит. Ис миинэ, эт миинэ уонна оттон бэйэбит бу чүүйэбит балыгыттан балык миини буһараммыт сылаас алаадьылаан күөрчэхтээн, сүөгэйдээн оттон дьону көрүстүбүт. Оттон барытыттан этэҥҥэ ааһан иһэр. Улахан махталбытын бу тыа хаһаайыстыбатын управлениетыгар тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Оттон бу тэрийээһиҥҥэ бу тыа хаһаайыстыбатын саҕа начальнига Лукин Аркадий Ефремович эмиэ илэ бэйэтинэн манна тэбис тэҥҥэ үлэлээммит үчүгэй баайдык оттон тэрийэммит, баһаасаммыт, оттон дьону хамсатаммытыттан тэрийдибит диэн бэлиэтиэххэ наада. Былырыыҥҥытааҕар элбэх эдэр ыччат кэлэн илиинэн охсо кэлбиттэриттэн эмиэ хайҕабыллаах дьыала. Онон тобу ходуһу хоһууттара бу төрүт үгэспитин умнубаппытыгар оттон сүрдээх улахан суолталаах диэн этиэххэ наада.